Cita, cita saya dulu sangat luar biasa. Wajahnya kita semua perlu melihat hal ini lebih mendalam. Lawan arus akar permasalahan untuk mentackle. Untung ini bukan Amerika, Pak. Bahkan sampai pada tahapan itu kesetaraan itu ya. Silahkan Anda cek. Nah, kalau saya ditakdirkan untuk tidak pernah ragu. Saya tidak mau jadi pengkhianat bangsa ini. Welcome gengs, kembali lagi bersama gua Beben. Ah, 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 ah. Jadi kali ini kita masih dengan Bapak Dedi Mulyadi. Kita masih akan mereaction meme meme dan ada yang paling serius di sini yaitu ada cita-cita Kang Dedi Mulyadi. Kemudian ada kontroversinya juga dari berbagai banyak pihak. Jadi buat kalian jangan di skip video kali ini ya karena dari awal sampai akhir itu benar-benar menarik. Gue sebentar lama-lama kita langsung aja ke video yang pertama. Kak Seto datang dan tinjau langsung. Kak Seto dan perwakilan dari Kemenhumham tidak ada pelanggaran ham di sini. Kita lihat videonya. Beru Kak Seto, bagaimana ini? Sangat. Luar biasa. Wajahnya ada wajah pelanggaran ham, nggak kira-kira. <tik> Nanti Bapak nih orang Kanwil Ham, ada nggak? hak-hak yang terlanggar Ada, Pak, Tadi kami sudah. Diatur, ya? Malah mereka diberikan hak-hak, yeah. kewajiban pendidikan mereka. Malah diberi malah ya. hadiah-hadiah. Yeah. Kan, karena problemnya, yeah. ini kan eh, sekarang ini satu guru kalah sama murid, yeah, yeah. dua orang tua kalah sama anak, yeah, yeah. <laughs> ya kan yeah, yeah, di jalan yeah. juga petugas kalah sama mereka, <laughs> <laughs> karena petugasnya kalau keras jadi masalah. Yeah. Ini kan at, hal terjadi seperti ini karena semua orang ragu bertindak takut salah. Nah kalau saya ditakdirkan untuk tidak pernah ragu. Asal semuanya demi kepentingan. Itu terbaik ada masalah. Benar-benar ya. gitu iya. hebat kebijakan Kang Deddy ini masukin anak-anak nakal ke barak militer dan didukung kaseto. Dan ini telah di-approve oleh kaseto dan yang lainnya tidak ada pelanggaran ham. Mantap Kang Deddy. Lanjutkan terus Kang Deddy. Lanjut ke yang selanjutnya cita-cita saya dulu cita -cita masuk kesini gak lulus kurang berat sini. badan Dulu berat badan saya 40 kg waktu tahun 90 Saya tidak lulus Kemudian saya masuk secaba tidak lulus Sekarang saya lulus Mengerikan sekali Pak Deddy Mulyadi ini ya. Dia tidak lulus untuk masuk tentara tapi dia bisa menjadi gubernur yang sangat dicintai oleh rakyatnya. Next ke video selanjutnya. Banyak yang akhirnya bertanya apakah metode ini benar-benar efektif untuk men -tackle akar permasalahan. Saya Farel Bramasta, anggota DPR RI Komisi 10 dari daerah pemilihan Jabar 7. Saya sepakat bahwa pendidikan karakter adalah fondasi penting untuk membangun generasi muda, oleh karena itu saya sangat mengapresiasi upaya pemerintah daerah untuk menerapkan kedisiplinan dan juga akhlak yang mulia untuk pendidikan karakter siswa-siswi yang sedang mengalami masalah perilaku. Namun, dengan hal ini saya mencermati adanya kekhawatiran dari berbagai pihak, terutama beberapa orang tua yang concern mengenai polemik pro dan kontra terhadap kebijakan tersebut. Apalagi pendekatan yang digunakan adalah military approach. Banyak yang akhirnya bertanya, apakah metode ini benar-benar efektif untuk men-tackle akar permasalahan? Kita semua perlu melihat hal ini lebih mendalam. Dalam banyak kasus, perilaku menyimpang bagi para anak-anak muda atau remaja ini bukan hanya semata-mata karena soal disiplin yang lemah, tetapi bisa jadi juga ini adalah merupakan manifestasi dari dinamika keluarga. Social pressure, ataupun masalah emosional yang belum tertangani, bila kita hanya mengandalkan physical approach atau pendekatan secara fisik tanpa menyentuh dimensi psikologis dan juga spiritual para remaja ini, saya rasa kita malah akan membentuk karakter anak-anak muda yang keras, bukan yang tangguh. Lalu juga kalau kita lihat dari sisi kebijakan, penting untuk kita ingat bahwa Undang-Undang Sistem Pendidikan Nasional atau lebih tepatnya Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2003 tidak ada dalam Undang-Undang tersebut yang mengatur atau mengharuskan siswa atau siswi untuk pindah ke barak militer sebagai bentuk edukasi. Sementara itu, kalau kita berkaca kepada Undang-Undang Perlindungan Anak, ya kalau untuk menanggapi tapi Kaperal Bramasta sepertinya kembali lagi perspektif orang beda-beda dan setiap orang punya pendapatnya masing-masing. Jadi ada baiknya dan ada buruknya juga. Next. Silahkan anda cek. Saya punya duit untuk bisa pergi ke Singapura. Saya punya duit untuk pergi, pergi ke Inggris. Saya bisa punya duit ke Amerika. Piknik saya punya dan mampu untuk itu. Selama jadi anggota DPR, saya menolak bepergian ke luar negeri. untuk apa? Saya harus naik pesawat menghabiskan waktu 22 jam. Saya harus turun nanti berinteraksi dengan orang. Saya harus buang duit dari Indonesia yang dihasil dari pajak, dari daerah, dari migas, segala macam. Saya buang ke luar negeri. Saya tidak mau jadi pengkhianat bangsa ini. Saya lebih baik waktu 22 jam itu saya habiskan waktu untuk berkeliling, bertemu dengan siapa yang masuk kerja harus nyogok ke lingkungannya. Bertemu dengan siapa orang Subang kawin sama orang Wonosobo tertidur di pinggir jalan di Karawang tidak punya rumah dan tidak punya tempat. Bertemu dengan siapa nenek tua rumahnya mau roboh. Bertemu dengan siapa anak yang putus sekolah. Bertemu dengan siapa bertemu dengan siapa sehari minimal ada orang empat orang yang saya bertemu dan saya bisa membantunya. Kalau saya pergi menghabiskan waktu berhari-hari, maka banyak lebih dari 30 orang kehilangan masa depannya karena tidak bertemu. Apakah saya gubernur? Bukan. Apakah saya bupati Subang? Bukan. Saya pengangguran biasa yang tiap hari ngurus satu. Saya ini prihatin. Anggaran Provinsi Jawa Barat puluhan triliun. Anggaran Kabupaten triliunan. Benar-benar sangat mengharukan Kang Deddy Mulyadi ini. Dia rela gak pergi piknik, gak pergi ke luar negeri. Hanya untuk siapa? Hanya untuk kita, rakyatnya. Dia benar-benar membela rakyatnya. Ini benar-benar... Geril -benar gubernur yang mencintai rakyatnya sangat mengharukan Kang Dedi. Kita next lanjut. Ari pamimpin ulah sok kabawa ku suasana boga pamadegan sora. Eta pamimpin. sana jan dicarekan ku balarea, dipikageuleuh ku bararea lamun eta jadi keyakinan dirina jeung masyarakat ka hareupna, pamimpin kudu sieun populer. Lawan arus eta. eta. Jak jak jak. Tok. Gitu. lamun kira-kira wisuda TK SD SMP SMA studi tur SD SMP SMA perpisahan mahal-mahal ngaruksak keuangan kolotna erankan tutup setuju Yo. setuju apakah kalian setuju wisuda untuk anak SD TK SMP SMA dihilangkan Menurut saya benar sih setuju karena secara tidak langsung itu membebani orang tuanya. Jadi ini salah satu langkah efektif yang diberikan Kang Deddy Mulyadi agar membantu orang tuanya next Huh ada aja geberakannya Kang Dedi Mulyadi Masuk ke kali, ngebersihin kali Terjun langsung masuk Gak hanya Tolong bersihin, tapi dia langsung Terjun ke kalinya, ngebersihin kalinya Wah, huh, bener-bener Keren sekali, gimana tanggapan kalian? Komen di bawah Lanjut Nah sekarang pendapatan provinsi Jawa Barat berapa dari pajak? Pendapatan provinsi Dari pajak itu uh, hmm. Kita mencapai 8 triliun Pak tahun ini. Dari pajak kendaraan bermotor. Dari pajak kendaraan 5 triliun, dari balik nama kendaraan 3 triliun. Berarti kita 8 triliun. Hmm. Yeah. Anggaran jalannya? Anggaran jalannya nggak nyampe 1 triliun. 900. Harus konsisten. 100% harus balik. Silahkan mikir. Nggak <laughs> bisa harus konsisten antara diucapkan yang dilaksanakan. Siap. Sekarang Pak, jadi provinsi Jawa Barat itu kalau masih jalan ada jalan yang jelek, nggak logis karena pendapatan kendaraannya saja 8 triliun. Kalau pendapatannya dibalikin ke jalan, Pak nggak usah lima tahun, Pak setahun jalan provinsi selesai, Pak. Tuntas 4 triliun selesai. Kan kebutuhannya cuma 4 triliun, pendapatannya 8 triliun. Wah bisa Pak dilapis dua tingkat berarti dari ya selesai nah gimana caranya sekarang kita semua berpikir pada konsistensi apa yang saya ucapkan anggaran 8 triliun harus untuk infrastruktur jalan, jalan. infrastruktur jalan berarti membangun jalan provinsi membuat play over, membuat underpass, membuat LRT, BRT, BRT bisa setahun aja apa cukup jadi rakyat bayar pajak setahun itu cukup untuk membangun seluruh kebutuhan infrastruktur Jawa Barat untung ini bukan Amerika Pak untung ya, Pak kalau ini Amerika digugat Pak rakyat mempertanyakan esensi dari pajak kendaraan bermotor bener-bener seru sekali ya sampai Jalan pun dibahas, MRT, BRT hebat sekali Gubernur kita. Next. Beras itu tidak boleh diperjualbelikan, itu hak pokok yang harus dilindungi oleh Anda. Dalam konteks masyarakat kita sekarang, bagaimana menerjemahkan? Dalam konteks masyarakat kita sekarang, negara harus membeli gabah, hmm. kemudian disimpan di gudang bulog dan digunakan oleh masyarakat tidak boleh ada jual-beli beras beras disediakan oleh negara untuk kepentingan masyarakat andai katapun eh, trans ada transaksi jual-beli berarti ada standarisasi harga yang ditetapkan mm -hmm. ya ya seperti itu lah. itu yang dimaksud sehingga di, di, di aspek beras ini harus ada tingkatan beras dong orang yang berpenghasilan sebulannya 100 juta beli berasnya sama dengan tukang beca 15 ribu per kilo. bahkan sampai pada tahapan itu kesetaraan itu ya iya ya artinya yang terjadi hari ini kan seperti itu bayangin loh oh, tukang beca yang penghasilannya 50.000 ribu sehari ya. beli berasnya sama dengan orang yang penghasilannya 200 juta per bulan atau 500 juta per bulan kan ada ketidakadilan hmm. harusnya kelasnya beda dong hmm. ya, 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 bulog itu memberikan beras bagi mereka yang berpenghasilan sekian karena negara melindungi bagi orang-orang kaya tersedia, ya silahkan ya beli di outlet sampai beras aja dibahas. Katanya tukang beca beli beras 1 kilo 15.000 ribu. Sedangkan orang yang berpenghasilan 100 juta, 100 juta aja sama beli berasnya 15 ribu per kilo. Silahkan ditanggapi saja. Next. Jakarta ini duitnya banyak. Benar. Tapi Jakarta duitnya banyak, itu duit dari daerah-daerah. Karena perusahaan di Kalimantan Timur, Perusahaan di Sumatera Barat, perusahaan di Kalimantan Selatan, perusahaan di berbagai, termasuk di perusahaan di Jabar, itu kantor pusatnya di Jakarta. Bayar PPH-nya itu NPWP-nya Jakarta. Sehingga dapat bagi hasilnya Jakarta lebih gede Pak, sebenarnya yang kebagian baunya kami Pak yang kebagian demonstrasinya kami pak tapi yang menikmati dana bagi hasilnya bapak pak untuk itu kesini kan sekarang sebagian pak ya teman-teman itu loh itu yang di Jawa yang di tempat lain juga sama ya mungkin cukup sekian saja reaction kita hari ini benar-benar dari cita-cita kemudian bara sampai terjun ke kali ini benar-benar seru banget terima kasih yang sudah menonton channel BBNA sehat selalu mohon maaf bila ada salah kata salah ucap karena kesempurnaan milik Allah Subhanahu Wa Taala saya BBNA pamit ah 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 ah, ah.